Lamsogo Tripuri Khorang nai tongnai joto khapangni takhuk tei bukhuk songno. Norokni logi ang tongo sakbaithang Omor Debbarma. Tinini chini drugs awareness panda. Phaidi hinkhe chwng tinini chini drugs awareness pandani bisingtwi chwng sai manlaiano, chini khoroksa chwng tini o jorao chini o drugs awareness o panda o chwng tini khoroksa chakra bai, belaino umor chakra bai chwng malaikha o jorao twino chwng Tripura hasteni kokno twi salainani hinwi. Pheba chwng sai mano chini agini nana dai bura songni sak soman kusung kusung okra chakra rok. Bo bwswk jora kosto khlaiwi rwng swrwngwi poriwi kolok kotor wngwi tabuk oswk jora bui bai suna thangya phano, bui bai baksa, oino hasteni bai baksa suna thangya phano, buini nogo samung khaiyawi, buini nogo seleng wngyawi mai khopsa chadrop le wngjabaikha. Phiyaba tabukni o jorani chwrairok, o jorani chwrai bwsa sikla chasuluksarok, o ma phani kosto, nana dai bura kosto khai phailangmani no sai manya na. Phiyaba aborokno sai mannani bagwino chwng tini khoroksa chini chakra sanani thangkha hinkhe, Korbuk sub division ni khoroksa Debbarma community ni chairman bo hinjagwi tongo. Phiyaba tabuk swk jora, jora kwdwkma romwino borok o Debbarma community no twi dului songchawi kwrak khai phailaimani. Abo kheno tinini chini drugs awareness pandao tongo borom gwnang Sopon Debbarma. Hinkhe nono swkangno, borom gwnang, nono swkangno lamsogo Tripuri Khorango. Swkang hinkha hinkhe swngna muchungmani hinkhe norok to belaino tabuk sana thangkhe chakra borok. Tabuk tamo hwnai chini ma phani sak somanya, chini nana dai burani sak somanya, nana dai burani buphasongni sak soman chini yong kotor. Hinkhe phiyaba norok agi chwrairogo rwng swrwngwi lekha porarok poriwi phaimani bwswk jora kosto hai khe ba, bwswk jora kuthuk tabukni chwrairok, tabukni sikla chasuluksarok sawi manya na. Hinkhe phiyaba bwswk jora kosto rok khe poriwi phaikha, abo kisa nwng lukurokno sawi tamo khwnarna muchung? Ani jiboni kokrokno sana khe tongo onek kwbangmano. Kintu aswk to somoi kwrwi. Ei somoi komni moddhe ang jotho sadhyo jeta manjak phaimani, abono ang kisa lukuni bwskango rogo sanani chesta khlaiano. Ang agi chwrai phuru chwng khubui bigra hinwi mano. Mane buini aro yagulok wngya sa mai si machaya, bosoni mai kaiya. Sob somoi no mas, der mas, dui mas hini kaiya rok. Apni khe no chwng, ang tamo chwrai phuru musuk murugo parani musuk. Jara ma gwnang rang gwnang tongnai rok, chini para gwnang hinwi tongnai rok, bongni musuk murugo phungo. Agwi ko, phungo khe school o thango ang. Class 1 rok poriwi wngkha phuru Bisramganj school o thango. Erpore school ni phaikha hwnkhe ang musuk rok murugo. Tai chini nogo khe bwrwi kwrwi chwla mang. Hwnkhe abono amano bo ang mai rok suknani, karon mai sukya sama se aro sambai agi. Ang yak khilinai bwrwi dol rok baino ang saichung chwla chini paro chini chalaio. Tai chwla kwrwi bwrwi mang. Hwnkhe borok baino ang ani bai song rok bai, ani ahanok song rok bai ang yak khili mai rok sugo. Tarpor somoi somoi o. Hwnkhe musuk to prai murugo. Parani musuk rokno. Aphuru bebagwi ei duita musuk rogo chwng 2 puisa rok mano. Aswk aphuru mane rangni mulyo. Hakhe chwng pori phai, hakhe school o borti wngkha, school o pori khai puila Laisipur man master rok kherek jagwi ano hostel o twlang thangkha. Class 3 hwnkhe hostel o twlang thangkha Bisramganj o. Kintu 5 o se aro sorkari mano, kintu ano khe class 3 Jadab Bhumik ekjon wansa master, tei kisa khe Ruhi Debbarma borok kwnwi ano kherek jagwi hakhe twlang thangkha. Hwnkhe abo khe pori aro borok ano hostel o tonkha. Magana charwi no sob kisu no boi boi ri chum bebak borok rw mungsa pa nangya. Kintu er pore hwnkhe ang jokhon class 6 pass khlaikha aroni, aphuru khe ang Umakanta test o rikha. Kintu master ano rohorna soya. Hwnkhe test o rikha ang tobo thangwi rikha khogwi. Rikha khe ang doi aro borti manliya yang certificate rohorya wngwi Bisramganj ni headmaster. Hwnkhe tobo kunu mote ano aro master masa ano khairok jagwi, Noni Bhumik hinwi, bo headmaster bai kono mote golaina torko lai walai suklaina ano certificate nai ri rohor ang 3 mas ni pore borti wngkha. Wngwi ang aro first division pass khlaikha 3 mas porima bai. Erpore tai bosor khe ang hostel mankha. Hostel o 3 mas aro pori phuru bo ang nok bara rok rimaya, aroni chwrai mangnwi no pori rwi se ang school o porio, school aphuru pasana puisa ma rwo fee, school fee hinta bono. Abo bo ma rwo, aro hakhe private pori no. Kintu ano ri rok poito hamjagwi, ar nok bubagra ri rok poito kamplwi pen rok pai rwo. Hwnkhe ang tei bosor hwnkhe no hostel mankha, kaham khe pass khlaima ba. Ang 80-90 ani mark tongo prai no aphuru. Jodio ang Bisramganj to sob somoi ang second rok wng thango. Kintu aro to onek officer rokni ba kolok kotorni bwsa rok tongma bai borok bai chwng tikiya, first division tiki phano chwng place khe maya. Hakhe no pori phikha, phikha hwnkhe no class 9 o kakha hwnkhe no aphuru khe no Bidhan Sabha Tripura o arombo wngkha. A arombo wngphuru hwnkha hwnkhe no agi stipend sara Tripura rajyo duita jaga tongo, mane tinta jaga sorkari. Ekta Loko Sikhaloi, uroni, are, bung post wngkha. Wngkha ganani, Jirania Sakadrobni Champaknagar. Aro kaisa tongo Loko Sikhaloi hini kaisa. Hwnkhe tei kaisa khe Bisramganj, tei kaisa khe Bisramganj hwnkhe aro hwnkhe Agartala hwnkhe Burjong bai ebo Umakanto. Abo duita school o ekta boarding. Ang Umakanto ni satro, Umakanto ni tongo. Jokhon Bidhan Sabha Tripura o arombo wngkha hwnkhe nai Territorial Council thangwi, aphuru hwnkhe agi to sina rang joma rwna nangya. 37.5 taka aphuru masik rang joma ma rwo. Hwnkhe 5.5 ka ta aphuru 1 taka serana. Abo khe rwui nai jotono hwnkhe boro notice ri rikha. Rang tabuk norok jara tongnai agi to free wngwi phikha. Tabuk to omo tei aini thangkha. Kunu hostel tabuk rang joma riyasa kosom mani hino bono. Abo riyasa tai boarding o ma tongya. Hwnwi khe bui jotono thangma khe nok rogo thangwi ya koina buphasong rok khobor bai ri phikha. Hwnkhe ro chwng maktham khe ri maliya, ekdino hwnkhe no. Hwnkhe maktham ri maya masa khe Chakma, abo hwnkhe Sina Kumar Chakma phuru tongo, bini aro thangwi nai ri phikha. Tai chwng Debbarma ni kaisa Khowai ni, ang khe yang Bisramganj bwkhakni, chwng khe ri mani liya. Ang abo ri maliya hwnkhe no tamkha aroni milop swi rwkha hwnkhe chwng ongri ma phaibaikha. Hwnkhe ani boi rok akor buini rwnya ang Jompui o puila private master khlai tongphaikha. Aro hwnkhe no bui ano chwrai hamjak bai ang aro praino private khlai tongphaio. Ano bui sorkari master hai jin to ang khela dula muthak bai ang referee bo khlaio aro khela kotor kotor no. Bui ano sorkari master se nogo kuno ohongkar samaya. Abo ekta gotona goi phimani. Abo khe tong hwnkhe ano 3 mas ni moddhe no borok kok swnglainai, kailai paisina kuno hinwi kailaikha. Hwnkhe kailaikha hwnkhe no kailai paikha hwnkhe ani khe kok, ang khe teksa porina muchungo, kaisa phano porinai. Hwnkhe borok hwnkha khoros rok le chalok manglak, tobe porina khe apotti kwrwi. Ta kaisa gwnango kaijakna hinwi abo paskani jaga, puila abo thik mani. Hwnkhe musuk rok nok rok bebak rwnai, kintu borok khe porina soya. Tei ang aro poriliya, ei kaijakliya. Orono Jompui o Gobinda Das Thakur para o kaijakha. Hwnkhe kaijagwi nai ano aro tondi hwnkha, kintu ang tongliya. Prai mas kaisani pore hwnkhe ang school o boarding phaikha. Nutun Bazar High School aphuru khulogo prothom bosor. Aro boarding phaikha hwnkhe no phaikha. Hwnkhe no naimani yang nokni bo ano khoros chalok maya. Aro chwng kintu oro hostel kwrwi, nijino khoros khlai ma chalwi. Chwng oro hostel hachal kwrwi, ang chwrai rok agi tongmai mani a dol. Alka rokno ang no okora aphuru class 9 o ba. Tai bebak rokno Tripura, Reang, Debbarma khe ang masa se, tai Jamatia tongo mang mwthang. Abdi khe chwng nijino nok rok tanglai, sondro rok lai, wa tanglai nai. Hostel hai khe kaisa swnam nalaikha, nalai aro tonglaikha. Tongma pore hwnkhe no ang aro 9 pass khlaikha. 9 pass khlaima por wngkha hwnkhe no ang tai pori maya ang phiyokha. Hwnkhe no thangwi nai gisti khlaikha. Oro ani dara masa tongo, dara kwchar Ompi o, Sukram Debbarma hwnwi agi prodhan, hwnkhe ex prodhan. Bini aro phaidi hinwi bo twlang thangkha, thangwi ang aro gisti khlai tongkha. Onek optoro ang jibonni kunu somoyo haikhe utla rok tani jaga mai khe jaga kwthwng. Abono ano paskani jaga kha kwthwng bolong. Abono sebele nang chwng kunu moso khlainai. Mairok aro 3 bosor tongkha. 3 bosor tongwi nai chwng Korbugo phailaikha. Hwnkhe kok sana thangkha se kwbangma teibo, abo to sai lab kwrwi. Hwnkhe Korbuk phaibo chwng haino. Aphuru Dumu lama tanarok chwng phaimani 2 bosor pore hwnkhe Dumu lamarok tankha. Aphuru gari gura to ayang Udaipur thik yang gari kwrwi. Kintu Dumu lama tankha, tanwi aphuru 2 taka bara. Chwng 2 taka khe tankha hajira thango. Hwnkhe thangwi nai sapta rok twlang thango, thangwi nai, ek sapta hwnkhe nogo mairum rok tonwi phaio, bwtwi khlaio. Abo hakhe khlainai, ang lunga kaisa man man no thewi nai, abo u lunga no ban thepaikha, aro phaina rang rok tubui. Thaka hwnkhe no abo prai 7ta ni kau. Kintu puila thema thei paikha hwnkhe no aroni dam tongo rwja rwja dera dui at. Bono tanwi nai ang hor sal tanwi chibuk kotorma kotorma tong aro. Bui ongkhor ya salo phano. Abono khlai nai jotono tanmai kha prai. Tanmai kha hwnkhe no watwi kotor phai rwkha. Phai nai phaikha hwnkhe no puila jagur markha prai 2-3 mon jaga jagur bai singwi belai to. Sana thangkhe to onek kok kwbangma kintu aswk ang kok bang rwliya. Jemon chwng chwrai phuru obo hai khe pori, obo hai khe aphuru chwng tamno master nukhe chwng lama nugwi bo jesa nugwi khulumo. Bokhorok bomwi thango. Okra chakra nukhe bo chwng haino khulumwi kagoda kwlai dada okra chakra khe chwng aswk khe agi tongwi phaio. Je kunu kok nango nokni okra chakra no bo chwng kok thaisa mai khibiya. Abo hai khe chwng kunu mote phainai aswk jora tabuk kunu mote agi to bunyari yagul wngya sama chaya. Thaipung rwgwi ma cha phaikha, muya rok rwgwi ma cha phaikha. Ek somoyo thabolong rok rwgwi ma cha phaikha, kintu ani ama babani ashirbad bai tabuk apte rok nanglia yokha kosto khlai phai phano chwrai phuru tabuk kunu mote mane bunyaro yagul wngnani yokdrop wngkha gwnang khai maya phano bui hai aswk nok huk swnamwi maya phano aswk jora wng phaikha hwnkhe chwng je agi ang sana naimani kaisa chwng je agi hakhe phlai se chwng tabuk hakhe kunu mote nukhung rok khai agwi choli tongo hwnkhe tabuk ni chwrai rokno nukmani hwnkhe kintu ulta. Borok tamo chwng to agi lama nukhe se khulumo. Master wngthung, okra chakra wngthung, bebak wngthung, bokhorok bomwi thango. Tabuk ya. O nugwi no biri se phat nungwi thangnai, o cigarette nungwi thangnai, o adar lainai, aro chuwak nunglainai, podre pod nesa jinis nunglainai. Hwnkhe abono sana thana hwnkhe bo sathokya, bahai khe ang, nwng da ani ama babu, norok da sino phwrwngnai, sino khlainai, norok da chari ton. I aptwi rok bo waisu waisu hwnani bujogwi nijini takhuk bukhuk ba nijini elakani borok hwnwi nai sana thangphuru khe bo hakhe rok hwnjagwi nai. Aphuru bo swngnani chwng tai wngkha bukhuk paliya, karon opoman wngwi to lab kwrwi, ang kaisa kaham khlaina thang tini. Aro buino bui bai naslejagwi, bui bai hamyajagwi to lab kwrwi. Abo aphuru wngkha hwnkhe ang onurodh khlainai. Tabuk ei je chwrai khonai, tabuk je podre pod nisa twinai ba podre pod samung hamya tang tongmani. Abo bishes khlai khe ang dharona khlaio. Tabuk bo tongo chwrai kaham. Jara bishes khlai obhibhabok, je obhibhabok rok buma bupha ba takhuk bukhuk okra chakra nokni tongnai. Borok jodi yaphang simi sotorko khe narwgwi, yaphang simi bini chwrai khonaino pori rwkha hwnkhe, tabuk bo haino doctor porinai tongo, engineer porinai tongo, MA BA pass khlainai tongo, chakri khlainai tongo, ei samung humung tangwi nokni mai chai tongnai tongo, kaham khe bodol khe choli tongo. Kintu ei je jara wngkha yarok, abo ang mone khlaio, buma buphano taisa daityo nai, jodi no borok chesta khlai hwnkhe, jara nosto, karon chwng chini borok chwng khlai maya jinis kunu kwrwi, abo okra chakra ba agi borokni kok, muni risirokni kok, chwng chesta khlai khe je kunu pha mano khe chini bwsa bwtwi, chwng nukha para, chwng oro chini Surpa Koloni ang tab tongo agi Jotindra para tongmani, chwng meeting achuk lai kha ekdino, joto okra chakra tei club ni chwrai rokno bo twi nai, ringlai nai chwng achugwi nai, aphuru bo ang saka bujokha tei onek borok ni sini saka je chwng o chwrai rokno je thepano ma kolainai, jara nosto wngkha, borokno bo chwng ma swnamnai, jara nosto wngya kho, borokno bo chwng sotorko ma rwlainai, aro nini ani hinwi khogwi tonglailiya, aptwi wnglailiya, chwng joto phan khlainai, ekota khai ma khlainai. Hwnkhe moho jodi chwng abo thik khe chwng je salaimani, babilaimani, abono chwng kaham khe mankha khe chwng asa khlaio, bobishoto chwng agi haino. Karon chwng tam nuk buini jati hwnkhe naidi, jesa phano je kunu phano bebsa banijyo ba koto rokom ekta na ekta khlai tai tongo. Puisa kwrwi phano se bo tok bepar, nini mwkhwtwng bepar, hakhe yago rang khoroksa kwrwi phano hakhe khlai chai tongo, wansa sikam rokno chwng nugo. Kintu chini borok aptwi ya, buma buphano kok khwnaya. Abono ang buma buphano bo koboknai, chini chwrai rok jara nosto wng thangkha, bono bo chwng swnamna chesta mananai, ebong jara nosto wngya kho, borokno bo chwng Jaikhe narwgwi nai, control narwgwi nai, chwng jate bo hoito kebo school porimaya bo tongo, kwrwi wngwi, phano bo tangwi twi bodro babe tongmana twi somaj bai, ngo bai, naikolojagwi, nuhujagwi, manijagwi, abo khe chwng jerokom kwrwi twi phano tabuk kisa misa somajo hakhe choli phaima hai, hakhe tongma hai. Yong tei kaisa swngna muchungmani. Acha. Nwng to tabuk saka he diba, chini tabuk norokni jorao to 2 taka baino hajira ongkhorwi ma phaimani jora. Phiyaba tabukni o mol hai khe ba o wngtong jorani chwrairok hwnkha hwnkhe 2 taka baksa siniya kho tongna hwnwi ang tabuk sak sakbo kha khaio, kha khaio, 2 taka no, puisano siniya khona hwnwi. Hwnkhe phiyaba norok to aswk jora kuthuk gono, omswk jora kosto khai tabuk busuk bwsani jora sokpaikha, hai diba yong? Hwnkhe tabuk norokni jora rogo hwnkhe o tabuk nukjagwi tongmani hai drugs, hai khe ba tablet, suchi rok kailaiwi chwrai bwsa bwsa rok nosto wngwi tongmani. Hwnkhe phiyaba tabukni jora rogo hwnkhe abo haino bisi kwbang nukjagwi tongo. Chwla bai, bwrwi bai, kwbangma sal koroya, WhatsApp, YouTube, Facebook, social media ni bisingtwi kwbangma jagano chwng nugwi tongo, hai diba? Hwnkhe norokni jora rogo kho omo hai rok je nwnglaimani, omo drugs rok kwrwi hinphano oino nisani jinis rok abo hai rok kwbang khaima rok nukda nukjak. Tao karon chwng kogono tongo je hamya jinis hwnkhe kwlai. Swrwngnani kwlai, manani kwlai. Kaham jinis khe chwng onek kosto nanglaio, onek kothin wngo. Thik tabuk je chwrairok drug nwngo, hai nwngo, obosoi nugwi tongo, prai protek parano, bishes khlai chini wansarokni kok ang sana thangya, wansarok tobo tongya ba saimaya aswk. Kintu chini twma Reang, twma Debbarma, Jamatia, Kwtal hinwi chini borok khe prai nugwi tongo. Obo hai kheno bes utsringkhol babe choli tongmani. Hwnkhe abo aste aste hoito udduk nai tongo, borok club ni rok ba eko okra chakra rok, borok mililai no, hwnkhe ang asa khlaio, bobishoto chwng bono ekta subebostha o kaham lama o borokno phirwi rwmano ebong jara kaham khe choleno naiya borokno bo chwng rokha khlaiman hinwi ang asa khlaio. Hwnkhe yong tei kisa swngna muchungmani hinkhe, tabuk o omo hai wngwi tongmani jora rogo, je mapha hwnjaknai kami amchaini takhuk bukhuk, je okra chakra rok hwnjaknai rok le, borok le omo hai phekjaknai manwi bai kwrwngwi chwrai bwsa bwsa kwbangma nosto wngwi tongmani jora rokno yak romwi o hamya lama khai tongmani jagao kahamo yapri sei tunani le buma bupha takhuk bukhuk okra chakrani odhikar hai khe ba satai tamo tongwi tongna? Nwng khoroksa okra wngwi o kokno twi tamo sana muchung? Kogon tongo, puila o chwng goya hwnkhe, narwkya hwnkhe, bano bo twi phuya sani, wngya sani, muthubya hwnkhe, ban bai thango. Thik chwrai khonai, puila chwng tamo khlaikha, buma bupha ekdom obehela hai. Mane bini tangkha, twikha, chakha, bwsa biyang thang, biyang tong, tamo cha, tamo nwng. Aborokno borok naichomliya, chesta khlailiya. Buro tong, tamo wng, horo, kun somoi hor dibor khe phaio, kun somoi phaiya, buro thwi phai, aborokno naichomliya. Abo wngwi praino onek chwraino derakha, kintu chwrairok deranani kokya. Buma buphani i daitto sara ebong buma buphani bongni gobaino borokni naichomya, nukjakya, borokni uansukya, abo baino prai chwrai nosto wngkha. Hwnkhe tabuk hwnkhe praino kisa kisa wngkha bai khe derai thangwi, kintu derai thangwi onekno tak phano ang asa khlaio, chwng bono kaham jaga phirogmani, chwng teisa buino, buini jati gusti hai chwng kaham khe tongwi nai, bodro babe tongwi chwng chini ma phano palok manano, nini bwsa bwtwino chwng borok khlai manano hai hinwi chongwino ang abo hai khe chesta wngbaini hino, ang kobogwino ani takhuk bukhuk somajni borok joto okra chakra chwrai khonairokno borokno chwng omono hai khe kaham lama tubudi hinwi ang kobogwi ang ani kok praino. Yong tei the swngmung paithago, kaham lama mo tunani le tabuk buma bupha. Do agi to chaya derawino phaikha hai diba? Phiyaba tabuk kaham lama mo tunani le buma buphani dayokto hai khe ba buma buphani odhikar tamo tong? Bwsano kaham lama mo tamo khlai tunani, hwnkhe parani, kami amchaini takhuk bukhuk, okra chakra rok tamo khai bono yak sotoni taisa kwlwkjak no, taisa sosawi tamo khai tunani lama tamo tongwi tong? Hwnkhe abo sana thangkha hwnkhe tabuk to wngwi thangkha, kintu tabuk o buma bupha jeta agi naichomya, nailiya, obehela bai hai wngkha. Kintu tabuk chwng club miliwi nai, ebong okra chakra milinai meeting khlainai chwng salaikha. Buma bupha jodi kiri tongkha, bono khlai maliya, hai maliya hwnkhe, chwngno sadi, chwngno janokdi, abai khe chwng Mane bono bunani tongnai ya. Chwng bono bahai khe phirogwi twi phaiphino borok chwng kahamni lamao chwng himri mano, o hamyano khibrwi, amo chwngno ekjut khe chesta nanai, abo hwnwi chwng meeting khlainai salaikha. Hinkhe abo tabswk jora le, ontoto prai chini para rogo hinwi tongo, chwng to tabuk boyos rok khe char digi ta chwng nuknani, nuknani kwrwi. Gana gini jono tongmani tabuk prai no club ni hintwng chini okra chakra hintwng chwng naichomo. Ebong je buma bupha jodi no tak phano kholobwi tongo hwnkhe, bono buma buphano bo chwng tabuk action nanani chwng program nalaikha, meeting khlailai. Hwnkhe ang asa khlaio, morok no bo chwng sobbo lamao ba kaham lamao chwng tubui manan hinwi. Yang nini oro kok no sachuya masa manjumani kwlaio. Tamni hinkhe sa tabuk buma bupha o kok bo sai tongo khwnamani bisingtwi. Tamni sana thangkha hinkhe tabuk buma bupha sak sakno gosio bwsa ani sai tori logwi thangkha. Bwsa ani sai phan khawi thangkha. Phebo chwng bwsano mana khaiwi kaham lamao tubunani bagwi kunu phan kwrwi. O kok sai tongo doyong. Hingkha khe tabuk nwng kok samani hinkhe buma bupha bai simi bo wngya. Kami amchaini okra chakra miliwino kaisa club haiya khe ba kaisa motha khalaiwi hamya lamao himwi tongnaino kaham lamao yapri sei tunani. O kok se he diba? Hinkhe tabuk nwng kok sana muchungmani hinkhe kami kami o jeswk phano club hintwng tabuk motha hwnwi kwrak khaiwi tongnani nango. Kami amchaini borok, chini kami amchaio chwrai bwsa bwsarok tamo hamya lama khai tong. Haiya khe ba samung sitra tamo khai tong abono naikolnani bagwi. Kami amchaini okra chakra mapha jotono miliwi nainani bagwi dayokto haiya khe ba abo hai phan nangwi tongo. O kok da sana. Hingke chwng to nugo, agi prai jangmani wng phaikha. Hoito buma buphani dus bai phangkha chwng school o agi bo nugo chini amolo bo tongo prai. Aboni pore bo ei koi bwswk chwng Agartala rogo thangkhe tam nuk, waisa rogo tong phuru khai baksa pori bo thik no, kintu baksa hingke mat rogo thangwi nai wngkha o. Hingke baksa ba hai rang twlangani rang sanani buma bupha kunu uansukya je sankhe rohoka. Bo tamo samung da nang nangya, thangwi nailiya. Abo kunu proyojon mone khlailiya. Rang rohoro hayungo bwsala tam khai tong, poda pori thik mote na bini manwi khwnwi ja pai, samung nangmani atwng naiyawi onek chwraino bo nosto wngmani nugo. Hingke abo bo sana thangkha khai jikunu kisu mule no tabuk chwng sana khai o ei je chwrai khwnai ba chini somaj je tabuk ekta moila kaphai tongmani, chayang tongmani. Abo o okra chakrani no bises khlai wngkha, hingkhe abono chwng tabuk ekta chesta ma nalainai je deramo to derai thangkha, chwng tak phano somoi tongkho, sujug tongkho, je chwng millainai jotono o para, o para milai para kaisa maya khai, ebo club bai, ako bai khe chwrai bai, okra bai khe milainai, bodro babe chwng kaham khe achuklainai, obono sotorko narwgwi chwng chesta ma khlainai, jate o hamyano bondo khlainai, unnoti pothe khlainai chwng chini jibonno, chini nukhungno sustho babe kaham khe naithok khai twlangnani bagwi. Hingke yong jora to belai no thangrwk thangrwk khe diba? Hingke jora pairwk pairwk phano ang kok tei kaisa swngna muchungmani. O jorao chwng kwbangmano nukjago tabuk sanani thangkha hinkhe ani bwsa drugs chawi tongkha. Phiyaba tai kaisani bwsa drugs chaya. Phiyaba aro chwng phelaimung nukjago, bini bwsala drugs chawi tongo, ani bwsa chaya. Phiyaba ang bono sanani bagwi chini odhikar kunu kwrwi. O kokbo baksa sanai tongwi tongo. Nini bwsa se chao, ani bwsa to chaya, he diba? Hingke nini bwsa, ani bwsa hwnlaiyawi joto thansa pal baksa, yak baksa khe kwthalaino o kaham lamao tubunani bagwi. Nwng khoroksa okra chakra wngwi, kamini okra hai khe ba belaino kusung kusung romwi nwng nini busuk bwsa, bwsa bwtwino bo nwng o kokrokno sai phaikha na salsa jora bo le. Hingke phiyaba abai kheno nwng lukurokno omono twino kaisa bai kaisa kwthalaiwi je samung hamya khai tongmano kaham lamao tunani bagwi phan tamo tongwi tong. O kokno nwng tabuk tamo kwchana muchung? O kokno mwtwi je chwng tabuk jotino okra chakra, bini bwsa haiya. Kwna kator tei kisa tabuk o nasle laimung no ang sanan muchung mani khe nono. O nasle laimung. Acha. Nasle laiwi to kaisa ni kaisa, bini bwsa si wngo ani bwsa wngya. Ang abono sanani kunu odhikar kwrwi. Abo hinai borok rok kwbangma no tongwi tongo. Hwnkhe o nasle laimung no se bahai khe hamjak laiwi, kwtha laiwi, o pal baksa yak baksa khlai no hamyani kaham o tunani. O kok no se ang nono sanan muchung mani. To a kok sana thangkha hwnkhe mohai kwlaio je, je bwkhak borok bango. Je bwkhak vote bango, abono montri rok chao, abono pai ble MLA rok. Thik je bwkhak borok somorthon bango. Jemon kaham khlainani thana hinwi je elaka basi, para protibesi jori borok kok chalai, borok samung tanglai chengkhai. Tai masa mangnwi tongnai rok borok buchi ma phainai, karon saboni bwsale nosto wngnai muchungma, nosto khlai tongnai muchungma. Borok bo nukha hwnkhe, mo hai khe nukha borok bo phalnai abong. Abo hai khe chwng nukjagwi tongo. Chwng prai duibar meeting achukha chini oro club rok tei borok jotono sohojogita phaibaio. Kebo tabuk na hanai kwrwi, ebong masa phano meeting o phaiya kwrwi, jotono khna kunai chwng elakano swnam lainai, cherai khonai je nosto mano swnam lainai, je wngma tong thaka, abono pha swnam lainai, ebong tai jate wngya twi, abono chwng abono lachiya kiriya khai, chwng bini bwsa, ani bwsa hwnyaui, abo hakhe ekmano aro kha nanglaiyaui, muting yaui hai hinwi chwng chaplainai, tabuk tonglaio, abo hakheno samung tanglai tongo. Hwnkhe, ayong paithago o kokno ang nono swngnani swngchinai hai khe swngnani muchungo. Tinini chini o salsani drugs awareness pandao, pandani bisingtwi nwng lukurokno o drugs awareness pandani bisingtwino tong kwchang, cha kwchang, hamyani kahamo tunani bagwi yapri senani bagwi paithago nini khuktwi kok kwcharmung tamo tongwi tong? Ani kok satai aswk kwlainai, chwrairokno chwng sudu phirokno hamya bai wngya. Bini orthoniti ekta source. Bo bwtwi khe bo mane yakung baithang bachai manai. Onekino kwrwi borok tongo. Bini kunu nogo hugo tangna kwrwi buinai yagul thangya sa masa hwnkhe chwrai khonai twi yagul thangnani wngkha ya, buibo posondo wngya twlangya. Hwnkhe borok bo tangwi bwskang kintu abono chwngbo jerokom chesta wngnai thik sorkarno bo ang koboknai sorkarni thani bo, jate o chwrairokno oro elakani report nai chwng jara meeting achugwi nai obhibhabok ebong club, abo report nakhang hwnkhe nini thana police ba koto kom, abo nainai o chwrairokni borok jate baithang bachai mana twi, abai sorkari babe sujog subida rwnani borokno bo chwng mangkhonai, sorkarni thani bo chwng dabi ma khlainai ebong rwdi hinwi onurodh ma khlainai. Haiya khai o chwrairokno chwng sudu kaham khlainai, hai khlainai tongma bai bono kunu ekta lama phunuk maya khai, kunu ekta source borokno chwng ri maya khai, bachinan moton, thangnan moton. Sina bo kok sai kunu lab kwrwi, hwnai bo sai bo tam khlai mana hini. Kintu chwng jodi bono thangnan lama phunugwi ri mankha hwnkhe, chini chesta bai ebong sorkarni sahajyo bai, hakhe jotono omo aste aste kamai thanai. Hwnkhe paithago tai thaisa swngna muchungma nwng kok sate sate ano oro phai paikha, kok nangjagwi paikha. Phiyaba tabuk kami amchaio kwbangmano kwlai tongnai, rwng swrwngjak, kwbangmano BA paijak, B.Ed complete khaijak, MA paijak rok kwlai tongo. Hwnkhe abo hai rokno je o tabuk phekjaknai manwi chai tongma rokno bo a yakni kati rwui borokni bagwi je kunu samungo phwnangkha hwnkhe borok abo hai yakni rok kati manani hai diba o kok se sao nani, yong. Abono, abo to chwng to sadharon borok to chwng bono maya. Sorkar bono sahajyo ma khlainai, sorkar chwngno ma khlainai, jate bono chakiri to joto borokno ri maya. Karon dine dine hajar hajar pass khlai tongo, MA pass khlainai, BA pass khlai, agini hai wngliya. Class 8 porikha master manai, secretary manai, abdi kwrwikha. Hwnkhe ei omtwi somoyo, oi sikhing somoyo karon poriya bo kwrwi, nokbrum brum poribo tabo to poriman juk. Hwnkhe jate bebosa bani phano, ekta thangnani lama je kono phano, bongno sorkar bai khe chesta khlainai, sorkarno bises khlai daitto mananai. Obhibhabok bai golainai, borok obhibhabok thangnai, gonai bong thani, hwnkhe borok sahajyo ma khlainai, abo bebosta ma khlainai. Kono bebosa banijyo wngthung, je kono ekta tangwi twi chanani moton je kono kisu khlai bebosta. Hwnkhe chini o chwrairok kono mote kaham khe tongwi manphirano hai nang asa khlaio, abong bobisot bo haino kaham wngnai hwnwi ang cholio, asa khlaio. Belai kheno hambai yang nono. Abai khelaino joto khapangni takhuk tei bukhuk song norok khwnai mankhana chwrai phangchini theke bwswk jora kosto khlaiwi, bo jagani bo tabuk bo jaga busuk bwthai, bwsa abo hai jorao phai sok paikha. Phiyaba agini okra chakra rok hinkhe belaino sakni kolom twi khiklaiwi, kosto khaiwi nijini langmano tisao. Phiyaba tabukni chwrairok hwnkha hwnkhe nijini langmano sokomornani bwkhago thango, hai khe ba sokomorwi tongo nijini langmano. Sakno osto osto sokomorwi tongo tabukni chwrairok. Phiyaba abai kheno chwng chini yong, borom gwnang Sopon Debbarmano belaino hambai ma yapharo. Abai khlaino tinini chini salsani drugs awareness pandao jotono nai tongnai khapangni takhuk tei bukhuk songno swkangno paiphlaiya tei hamjakmung ma yapharo tini norok chwng bai kwrwngwi tongmani bagwi. Abo hai khlaino norok nai tongdi Tripuri Khorang.